Panyaza Voice Box District Governor wa boma la Nkhotakota ku chipani cha United Democratic Front UDF amene wandi Bambo George Chionera Mwale akunena kuti UDF sinaberedwe mavoti, chofunika ndi kuvomereza kuti kampeni ya chaka chino tinabwerera mbuyo, sinachite kampeni yamphamvu, ndipo iwo akupempha mtsogoleri wa chipanichi wolemekezeka Alipere Muluzi kuti akangolengeza malizatsi amiki udindo wawo awutule pansi kuti chipani chikulephera kupita kutsogolo pansi pa utsogoleri wawo. Tiyeni limodzi tiamvere Bambo George Chionera Mwale ndipo akamaliza timatimuruze maganizo anu in the comment section below pompano Panyaza Voice Box. Ine ndine district governor wa chipani cha UDF mboma la Nkhotakota, ndine George Chionera Mwale. Zimene alankhula president athu a chipani cha UDF Bambo Alipere Muluzi, bwana Alipere Muluzi alankhula zoveka kumbali yawo munthu udandaula ndi ufulu wake, koma ine ngati district governor wa chipani cha UDF mboma la Nkhotakota ndikuti zimene alankhula ife ngati achipani tikuziona kuti zina nzosagwirizana nzosaveka. Ifa bwana Alipere Muluzi atasankhidwa mu Oktoba ku convention tidayembekeza kuti ayenda dziko lonse kunthalire kapita ku Chitipa kapita ku Kalonga Mzimba maboma osiyanasiyana Ntchisi Kasungu Mchinji, tinayembekeza kuti azungulira dziko lonse la Malawi. Koma njomvetsa chisoni kuti bwana athu a president Alipere Muluzi sanayende mdziko muno lompang'ono pomwe panga kampeni, anangopanga kampeni masiku sochepa ku Eastern Region, komanso anali ndi fundo zobwerera. Ndiye zimenezo panopo malizatsi kumaona kuti kupeza ma 5 ma 10 ma 15 nzosa munthu sangapenekereso yayi kunena kuti mwina awabera ayi sanaberedwe iwo sanachite bwino kampeni. Iwo aja kampeni yawo mmene amapangira mzaka zonse chaka chino ndiye akhala yobwerera kwambiri. Inu chisanzo Eastern Region talandisa ma MP ambirimbiri, dayamba kulandisa ma MP pa utsogoleri wawo, ndipo ife ya UDF mphuno salota tikanadziwa apatero aja kanapitirira. Andi pano ineyo ngati governor tikwapempha iwo aja atule pasi udindo, njipana achoke atule pasi udindo okha. Osatiso kuti anthu achipani tizachite kwachosa ku convention apa basi iwo nthawi yawo yatha. Asakhaleso zonena kuti tikhale nawo mu UDF yayi achoke, chifukwa iwo kubwera kwawo kwa mu UDF yakhale kutsika pasi. Chibwerani cha UDF sinapite patsogolo ya UDF yakhale kupita pasi. Ndiye munthu wina amene saganiza bwino akhozonena kuti iye Chionera akungofuna kumukira atupere ayi, iwo aja ndale samaziyendetsa bwino. Mayendesedwe a ndale ali kutali kwambiri ndi mayendesedwe a zinthu. Inu muganiza zoti mtsogoleri kuwina ku convention wosapita kukayendera maboma onse akumpoto anangobwera pakatoto angayipeze voti kumpoto, boma lino lapakati anangobwera kankusalima kampeni ya ulendo uno ivini kunkhotakota kuboma anabwerera panjira. Olo kunchisi sana piteko, olo kukasungu sana piteko, olo kunchinji sana piteko, ndiye mukuona ngati voti yoyibwera bwanji. Olo kumvera sadzi wako olo anthu sawadziwa. Ayo angovomereza, avomereze kunena kuti chisankho chalephera, avomereze kuti masankho akanika, osatiso kuti apezeke zoti azilubwaluba kumalankhula akanakhala yena akanangokhala chete. Koma iwo aja aononga chipani cha UDF. Apapa after masankho awawa malizatsi akangoulutsa tikwapempha iwo bwana aja atule pasi udindo. Asakhaleso mtsogoleri wa chipani cha UDF aononga UDF kwambiri. Atule pasi udindo. Afunika kuti iwo mwa iwo okha mwakufuna kwa atule pasi udindo. Fa chipanichi sikuti iwo chipanichi podana ana president oyamba analaba mbwawa achikanirire ayi. Atule pasi asikapanga zinthu zawo zina zimene amapanga nthawi zonse. Ana atula pasi bwinobwino nkwasira apatero ngukabweraso. Chokabwerera chinali chani? Chopanda phindu. Bola apatero chipana amachidzusa andi chimaveka andi chikanaveka kwambiri koma osati iwo aja yayi. Iwo aja ali ndi anthu awo otula pasi. Anthu olomtafufuza National Executive Committee ya UDF chilowereni chasankhireni ku convention sina kumanepo lonsiku limodzi ukukumana. Inango kumana working committee kulilongwe ndi muganiza zonena kuti inuyo ujeni neki yosakumana muyembekeza zoti pamene popo pali zinthu pali chipani neki sina kumanepo. Ndipo aliyense wa neki olokumfusa nkhani imeneyo ndiona sina kumanepo. Even region ukakumana ma regional members atitane fe ma district governors atitane fe ku region sina kumanepo. Ndiye chipani cho mungawine chipani olo njinga yakapalasa yoyepeza kuti ni mode of transport olo gali moto kuiona apo kuti UDF ni yadutsabe kwapanga kampeni kwakuti yekha kumangoyenda ndala amawina choncho mungayiwine ndale mu system imene iwo aja atule pasi udindo sazidziwa ndale ali kutali kwambiri ndi ndale apita akapange zinthu zina kuli ma business kuli zinzotero zimene angapange koma kundaleko yo basa avomereze kuti kundaleko ndithu zawakanika ndithu zikomo.